Hi guys, muli bwanji, lanchi. Um, ndikhulupira kuti ambiri ali kunzikiti and ndikhulupira kuti anthu ochuluka kwambiri anthu ochuluka kwambiri koma ali kunzikiti. So tingokwana anthu atatu. I don't know nthawi yanga papa ikuonesa kuti I'm here for 17 minutes or what? Did I see clearly or what? So guys, mukwana anthu atatu. I don't know anthu ali kutiko. Have to wait patiently. Unless ndiyamba kuziyankhulira ndekha. Okay, fine. Thanks pa anthu awiri. Okay guys, it's Sam Mavita as usual. And muli bwanji kune kulikonse kumene muli, and ndimangofuna ndithokoze mwapaderadera chifukwa cha support yanu guys. Pa video imene ndinachita post lachitatu nachita post ma video awiri komano am focused kwambiri pa imodzi imene ndimafotokoza zokhuza ndi technology. And ndachita notice kuti anthu ambiri technology tikuisata kwambiri. Pakumveka nyimbo pasi vampira kazambo kuti pangira pochine. Okay. Ndachita notice kwambiri kuti anthu ambiri nkhani zokhuza ndi technology tinazo serious, and apapa ndifuna kaliya yoti kwambiri ndizikonda every lachitatu cause anthu ambiri mwavotera lachitatu. Ngati amene mukuonera video simugwiza nawo lachitatu, mupite pa page imwe pa mwambamo mupita mukachita check pa community, then mukayang'ana mukachita tab profile picture yanga mukalowa ku community, mukavotera date imene mufuna kuti ma videos okhuza ndi technology azibwera. Apa lachitatu lililonse tizikhati kuponya ma videos amene wowo. So mavoti kumaliza kuwerengesa, kumaliza kuyang'ana muno bwino kuti date yomaliza ikhale tikhala Sunday amene anthu amene angachuluke wotitengano majority will win. So ndizifotokoza not only WhatsApp komanso ngakhale ma tricks on Facebook, on Instagram, on TikTok. Cause anthu ambiri amene ali ku Malawi or anthu amene ali ku South Africa, anthu ambiri amagwisa ntchito TikTok. So ndangofuna ndingopeza no chance choti tichite communicate, tichite feed anthu onse, tiyesere kuti titumikizane ndi anthu onse. Ndino kwa amene muna enjoy video ija pa Facebook. I got a lot of questions like mafunso angapo okhuzana ndi funso lofunsa kuti ndingachite bwanji connect phone ya mkazi wanga kapena phone ya mwamuna wanga kuti ndiziona ma videos. Funso ilili mafunso awa mwina ukwana follow 5 andipeza ku inbox ku WhatsApp. So guys, anthu amene tikuone tatangochita ni like kuti mwe tikwanise 10 likes, I don't know. Okay, fine. So solution ilipo koma vuto ndi olakwika. Chifukwa chakuti ndimene ndikuyankhula kuti ndi olakwika, mugwiritsa ntchito solution yo mukaona ma videos, lese mukaona ma messages, zithunzi kama videos amene ali mu phone yako kondedwa wanu. At the end BP ikwera, I'll be the one to blame because ndene amene ndakuuzani. Koma njira ilipo komano I don't think kuti ndi necessary. Okay, so kwa amuna amene mukuonera video iyi muli ndi mkazi olo muli ndi chibwezi ka Malawi ka konkuno, fine, just let it go. Kakuchita ni chiti then muzaziwa koma not through WhatsApp. Njira ilipo and ndimaganiza zoti in my next video ndizafotokoza imene mungachitire connect. Komano I'm still thinking kuti ndi zinthu zolondola kapena ndi zinthu zolakwika. So mukhoza kundiuza muka comment section, pamba mukhoza kundilembera text ndiwerenga ndione kuti mukuganiza kuti ndi zinthu zolondola kuti ndiphunzitse anthu on how they can connect WhatsApp wa munthu wina ka WhatsApp wakondedwa wawo pa phone ina, unless atakhala ngati mwana wanu eti, cause atakhala ngati mwana wanu. Evas Jairus umathambali, thank you so much. Unless atakhala ngati mwana wanu ikhoza kukhala mbali imodzi yoti mukumuteteza mwana wanu kuti lese asamaonerezi ma content olaula, asamaonere mauthenga olakwika, asamamvere nawo mauthenga otokwana kuwerenga zachikondi zili zonse zimene is above iyeyo. Komano wachikondi wako guys, I don't know. So you convince me, you have to convince me, and mukandichita convince and I will consider kuti ndipange video imene yoyo kapena ayi. Komano apapa ndifuna ndipange ma videos okhuza ndi phone kwambiri, phone komanso ma application osiyana. Like for example mwina munaonapo kuti mafoni amakhala mitengo osiyana koma ndi chifukwa chana makhala mitengo osiyana. Mwachisanzo Samsung imatha kutulutsa mwina mafoni awiri mwaka modzi komano mafoni awiri achapezekana kuti ali mitengo osiyana. Mwachisanzo Samsung J5 amakhala osiyana ndi Samsung J3 mtengo ndi china chilichonse.
akabwera J5 Prime amakhalanso osiyana-siyana. So ndinazipanga kale. Thank you so much. Yeah, so amakhala osiyana chifukwa chani? So pali china chilichonse pali ndi kusiyana kwake chifukwa chakuti mtengo wina uliwonse amene amayika pamene paja umakhala ndi ma features ake amene ali mkati. So anthu ambiri amatha kugula phone ya 4.5 mwachitsanzo hawe P30 or hawe P20 or P40 amatha kugula phone ngati imene chawo, but zinthu zimene amagwirisana ntchito mkatimo information yake ndi yanji. So guys, ndikhulupirireni kuti ma videos amene tizichita okhuzana ndi technology akhala ma video kuti kumapeto kwake akuthandizani kwambiri and kumapeto kwake akuthandizani. Ndifuna ndiphunzise like next video guys eti muzachite watch. Ndifuna ndikuphunziseni on how you can track someone else. Mene mungachitire protect phone ya nzanu okondedwa wanu olo mwana wanu, kuchita control ma app amene ali mfoni mwake, kuona in real time phone moto amene wasala mfoni mwake, malo exactly amene iyeyo ali, komanso kuphatikiza papo kuona ma contacts ake kuti ino akupanga motani. Thomas Gama bro Samo ndimakusatirani all the way from Cape Town. Thank you so much Thomas. Okay, so ndifuna in real time muphunzire kuti mungachite bwanji tracking nzano muziwe kuti nthawi imene ali pati. For example, mukhoza kukhala ndi nzano wina aliyense wache bwana akhoza kuzana mwina apapa ndili pa deni ndikugona, kungotenga phone yanu kupita ku WhatsApp ndokapezana kuti information imene ali sikuti sali kunyumba kwake, kozi imakupasa ni maponse alo town imene mukukhala olo kuchokera amene kali mu street kuonesani kuti akudusa mu street in real time. So mu video imene kubwera ndikha ndikufotokoza zinthu zimene zozo. So ndizifotokoza mwasatani kwambiri. Ndizikuza na madota atatu amene ali pakona apo mbopite pakuti mukagunde setting yakuti mpite pakuti mukagunde setting yakuti yanchani. Komano ndiziyankhulano always mwabwereza kuti muzikhala mwapempha permission yawo chifukwa chokuti ndizolakwika kwa muchita track munthu pa phone opanda permission yake ndi zinthu zolakwika. So yeah, chimene ndingakupempheni ndi chokuti every time imene mufuna muchita track munthu lese kuti ufuna mugwirizana okay fine say in case nene chachitika ndifuna zichule apapa say chango wena kundinamiza apapa ndizichule zina langa ndine Sam Mavita ndizichule uzichula motani bro Thomas. Okay, so apapa yeah, muchita track in real time komanso phatikiza papo ndikupasani njira zimene mukhatha kuchita protect phone ya nanu. Like mwina anthu ochuluka anthu ochuluka amene maona ma videos anga ndachinyamata from 18 to 34 komano palinso anthu ena ochuluka amene ndi makolo kuti ali ndi ana amene makamba zokhuzana kuti muli ndi ana okuti lese ndi asikana olo else anyamata. Ndifuna pakuti phone yawo iwo ali ndi phone komanso iniyo pa phone yanu ija muzikwanisa kuchita control zimene iwo wakuchita pa phone yawo in real time. Muziziwa malo onse amene ali ma application onse amene ali amene application imene akugwiritsa ntchito. Ngati ali pa WhatsApp iniyo muziziwa kuti munthu ali pa WhatsApp. Ngati ali pa website kuti ali pa website yakuonera kati ma videos just like direct pa browser, muziziwa kuna kuti apa akuchita browse link yakuti ndichite block. Mwazo kuphatikiza apopo ndichita set imene mwazo ndiphunzitsa imene mungachitire set YouTube kuti no pasamapezeke ma content olaula. Komanso Yusuf Kasim, okay big tikudikira video, thank you so much. Yeah, ndichita mene mungachitire block ma videos olaula komanso kuphatikiza popo pa phone kuti mukagwira munthu akatenga phone yanu kuchita motani pasapezeke content yolaula. Ndizotheka china chilichonse ndichotheka. Anthu ochuluka akhala akuberedwa mafoni, anthu ochuluka akhala tikutaya mafoni, kuberedwa mafoni, kutayira mafoni, phone kugwera m'madzi. So nthawi zambiri zimatenga zikangochitika choncho anthu ochuluka amaluza zinthu zingapo, ma contacts amaluza, so ma photos, ma videos, amaluza chat cha WhatsApp, amaluza zinthu ngati ma events amene awazichita set ku calendar. Ndizotheka kuti mwagula phone mudakali mpepo momwe mucha mungweka simu gadane mele ndi madata mudakali mpepo momwe musanatuluke ndikukhala ndi ma contacts anu okwanira, ndikukhala ndi zithunzi zanu zimene zinali mu phone yakale zokwanira, ndikukhala ndi ma event onse amene munawaseva mu ujeni wanu okwanira, ndikukhala ndi ma document onse amene munawaseva ku Google Documents onse okwanira. Ndizotheka and zonse zimatha kutheka even ndi phone ya 400 rand ndi phone ya 20,000 Malawi kwacha mukhoza kugwiritsa ntchito zimene zizi. So ndi zinthu zoti phone ndi chinthu chabwino kuchigwiritsa ntchito koma zimangotengerana kuti mmene ukuchigwirisira ntchitomo ukuchimvesesa, ukachimvesesa chilichonse chimakhala kuti ndichotheka.
ukachimvesesa chilichonse chimakhala kuti ndichotheka. So chimene ndingakupempheni ine ndichokuti nthawi ina iliyonse imene mwandiona ndili pa line ndikuponya video ja mukayichite watch, muchite like, mukachita like mulembe comment. Izi zimathandiza kuti anthu ochuluka video atani kuti video ione. For example papa anthu akona ndi 25 koma tindi ma likes 4, adakhala kuti tindi ma likes 10 ndikuti anthu ochuluka aziwa kuti ndili live, ndikuti anthu ajaso akhoza kubwera aziwe na uthenga. Guys 10 guys tikone 10 likes ndikuze ntriki nake pompano 10 likes ndikuze ntriki nake pompano. Okay, so that's all guys. Ndithokoze kwambiri koma chifukwa cha support yanu. Koma guys ndikukhulupirira kuti video ija ya Eugene, ndikukhulupirira kuti video imene ndaponya ikhuza ndi chifukwa chanu oyimba samapita patali ndi luso ya nyimbo zo luso lawo sili mapita patali m'maiko ena. Ndikukhulupirira kuti video imene chamwaikonda. Amene ochita edit video imene ndi friend, though sana imalize chifukwa kuti imachedwa kwambiri ndi timathamangira nthawi kuti tichite publish. Yeah, komano ndikukhulupirira kuti amene mwaonera video imene chamwaikonda ndi zinthu zosangalatsa kwambiri kuti chilichonse chikutheka muno bwino. Ziko lathu anthu ambiri amayankhula zinthu sindikuona popangira like yeah, popangira like just pansi pomwepa mukaona video yo pansi pakepo pali popangira like. Okay guys, so isama vita amene magwisa ntchito WhatsApp GB ndimakonda kugwisa ntchito WhatsApp GB kwambiri, and account number yanga imene ili pa Facebook ichi imene ili pa WhatsApp ili connected to WhatsApp GB chifukwa cha ma features ochuluka amene ali ku WhatsApp GB amene sapezeka ku Messenger, sapezeka so ku business. So nthawi ina yake ndimaganiza nokuti but what if nditapanga video imene ndizikhoza kumafotokoza za ma modified WhatsApp okha, like ma modified WhatsApp ngati Facebook not Facebook mati WhatsApp, your WhatsApp na WhatsApp WhatsApp FM ndima WhatsApp enawo. Okay guys, 9 likes angusala mozi 10 likes ndikuze ntriki nake hapo mpano imene ndinapanga ndinaiwala kuchita. Okay fine, 10 likes. Okay, ngati muli ndi cholemba polemba pangani, ngati muli ndi polemba, ngati muli ndi cholembera, ngati else video after kupanga apapa. Okay, okay fine, ngati muli ndi polemba lembani, ngati simuli ndi polemba pitani mukatenge polembera. Ndikuzeni trick ina yake yosangalatsa kwambiri, komano trick iyi ikhala useful kwa anthu amene muli ndi ma modified WhatsApp. Okay, ndiyambe nkhani njonji. Oh, wina wapangani like. Okay, wapangaso like kawiri. Okay fine. Anthu amene muli ndi ma modified WhatsApp, izi ndikutanthauza kuti amene muli ndi ma WhatsApp awawa iligo like WhatsApp FM, GB WhatsApp FM, WhatsApp FM, iyo WhatsApp yeah, ndima WhatsApp ena ngati na WhatsApp. Pali trick imene mukhoza kutumiza message kwa munthu wina aliyense amene mukufuna kuti alandire message yanu ngakhale phone yanu itathima. Mwachisanzo ndikhoza kuwalembera mayi yanga message ya good night nthawi ngati zinozi kuichita seti kuti akalandire mazulo wa siku limene lolo pa nthawi ya 6 o'clock. Izizi ndizotheka. Mukazapita ku WhatsApp apa sikuti apa mukapita ku WhatsApp ndikuti mundithawa ndikuti simumva nawo. Mukazalowa ku WhatsApp, okay, chimene chingachitika ndi kuti video muionerenso kawiri. Mukazalowa ku WhatsApp mupite pa mene palembedwa pa timadoti titatu ticha chimene timapezeka ku right top corner. Timadoti tumene tija mukapitapo mukagunda ndi mukayang'ane mawu amene alembedwa kuti schedule message. Schedule, I think spelling ngati sindikulakwisa ndi SCH amba ndi choncho if I'm not mistaken. Schedule message. Ndino mukapanga schedule message, mukachita filo, mukalemba message, mukachita select amene mufuna mukalandire akalandire message, komanso mukachita tab amene mufuna kuti alandire message nthawi yake komanso ndi content, mukachita send. Message manager ipita kwa inuyo kumbali yanuyonesa kuti apita koma iwo sakalandira unless ikakwane nthawi manager. That's cool, right? Yeah, and njira ina ndisane wale no koma ndikakuza njira imene ndi kuti video inayo simuzakhala nawo chidi kuionera. Komano yeah, kwa amene magwirisano ntchito ma WhatsApp, kwa amene magwirisano ntchito like kwa amene makhala alese mu shop kaya makhala
malo osiyana-siyana, mumapanga zinthu zosiyana-siyana, mmakhala ndi nkhawa kwambiri. Muchite download app ina yake machedwa kuti Atoms, ngati Atoms koma anayika US kumapeto Atoms. Iyi ndi app imene nthawi zambiri ndimayigwiritsa ntchito and imakhala yabwino kwambiri, imachotsa nkhawa. Like kuchita install app imene you can take some 1 hour ukumangochita spin. Ndi app yabwino kwambiri, ndi app yabwino ukhoza kuchita setting ngati wallpaper, ukhoza kuchita setting chilichonse imene ungathe kugwiritsa ntchito, komano ndi app yabwino kwambiri. All by all guys, next week tiliso ndi ma videos awiri, imodzi ya technology, imodzi yokhuza ndi nyimbo. Mwinaso ngatikati momwe musana kwani next week ngati Sunday or Monday tikasokhala kuti atusaso video ina, komano obvious apapa muziziona kuti every lachitatu tizikhala ndi video yatsopano yokhuzana ndi technology. Ngati simukufuna lachitatu malo mwake mukufuna lachinayi, pitani mukavote, muzagwira profile picture yanga ija ndino then muzabwesana ma shorts video live chanchani, muzachite scroll mupite pamene pali mbeda kuti community, mukakagunda amene popo mukaona maujini ma zinthu zosiyana-siyana amene ndimaponya anthu amene amavotera osiyana-siyana, mukapita amene pajapo ndokachita vote siku limene mukufuna. Okay, ndathokoza kwambiri guys chifukwa chokuti mmakhala pamene popo nkumandipanga support, sichimakhala no chinthu chophweka. And apapa mukaonesesa mapeji onsewawa ndinalemba nkhani zosiyana-siyana zimene ndinazijambula kale, uku kuli nkhani zokuti zina ndinazijambula kale, komano musiku la lero tifunaso kupangaso zinthu zina. So yembekezerani video yapamwamba kwambiri, yembekezerani video yapamwamba kwambiri guys. 11 likes and 16 people watching. Pokhala Sunday si usiku kumano Sunday. Pokhala Friday not Sunday, kumano pokhala Friday masana, so chigawo cha masana chokuti anthu ambiri ali ku lunch, kumakhala ndi 16 viewers. Komano Sam kumalawi kuno kuli oyimba otchedwa Azizi. Za oyimba yo ndimafuna kuziwa zambiri zawo. Azizi Mite Cruz A2121 Azizi. Okay, fine. Azizi. Okay. Ndamva pempho limene lolo ndamva. Si wiki ino, si wiki yamawa, kumano every time. Because apapa ndimamaliza kulemba mbiri ya oyimba wina wake. So ndi oyimba wankulu kwambiri. And mbiri yake imene ndayilembera muikonda kwambiri. Muzakhalepo pamene ndizachita zinthu zosiyana-siyana, imene ndizachita approach, ndizachita drop video imene yoyo. And muzazo kuti oyimba wake ndi ndani guys, sharp. And maujeni ambiri eti ndinapempha nthawi chakuti mukakhala kuti mufuna mundiuze zokuti ndilankhule za oyimba wina wake, muzindiuza ku WhatsApp. Because apapa ndikhoza kuiwala like imene mwalembera papa. Fa ma message onse amene mwalemba apapa after video ikutha sindizawapezanso. So muzindembera ku WhatsApp, mupita ku Facebook, mukachiteso like guys. Guys, my information ina ndimawalemba pa Facebook. So ngati mumakonda Facebook guys, pitani mukachiteso like Facebook page ndi Sam Mavita pali nkhope yake mwe Sam Mavita. Okay, Dasho Justin umakwana Sam from Johannesburg. Kuli bwanji ku Johannesburg. Muhammad Malawi Muhammad akuti okay. Guys, by the way mayanga sali Joburg komweko, and mwina next time uso ndikhala ndikwenda ku Joburg komweko ndimakambirana ndi amati DJ Mula amene mukumuziwa amene masata nyimbo DJ Mula. Day one amene nkaza amene ndofuna zakakhala naye pa interview ina yake ndino just in case mungoziwiratu kuti day ina muzangoona kuti ndikufotokoza mbiri ya oyimba, utifotokoza nyimbo ndi DJ Mula. It will be so nice. And amene muli Joburg ndizakuuzani kuti ndikubwera Joburg siku lanji, ndikuti tikhoza kumana ngati mmakhala pafupi ndi city center. Guys, sharp. Guys, okay, before ababaiti ndikumafotokoza matrix okhuza ndi YouTube, anthu amene amapangira ndalama pa YouTube, komanso chilichonse amene amapangira pa YouTube. Njira yake imene ma videos amene onse ndimawaponya pa page pa channel chichi ndizikaponya channel china. So mupite pamene palembedwa kuti Sam Mavita Adventure, mungopita pomwe mukachita search Sam Mavita Adventure, mukaona pali mbendera ya Malawi, mukangochita like, mukangochita subscribe ku page imeneyo. Anthu akazakwana 500 ndi pamene ndizambe kuchita drop ma video amenewo. So channel chimene chocho ndikuchita campaign
anthu atakaona ko 500 tiyamboponya mavideo amenewo okhuza ndi mmene anthu angapangire ndalama pa TikTok, pa Instagram komanso pa YouTube. Izizi ndikutchula zinthu zitatu izizi chifukwa ndi zimene ndikuzidziwa bwino. Yeah. Komano mukanatiuza zohaka phone yako kondedwa. Koma guys, ndi chifukwa chani anthu ambiri mufuna kuhaka phone yako kondedwa? Okay guys, in my next video ndizapanga ndi chisanzo chomwe ndizakuonesani. Cause yeah, I think it's really interesting. Fine, so inalipo nthawi nake imene ndinkafuna kumahaka phone ya wina wake kuti ndizona. Of course pano pa zinandichokera. Sinemafuna kutero, nditapasidwa moyo utero. Komano yeah, I think I have to make a video about that. I think so. So next video lachitatu ndizakha ndikuonesa mmene mungachitira hake. Komano I think I'll be sorry for myself again. And ndikuziwa kuti ma message amene wakwambira kumachuluka akumafuna ndi amuna, but akazi I don't think kuti akazi angafune. Okay guys, tipanga zimenezozo. Kuli bwanji ku Cape Town, kuli bwanji ku Johannesburg, kuli bwanji koma ndinakhapo ndi munthu akutebeni akundimea kuti ndili kutebeni, I don't know. Ndiso ndinzanga kupita Malisburg. Komano posachita kwampa guys ndiye ma traveling video, ma funny video, ma street questions video. So ndizikapangira malo siyana chimene ndingapempheni ndi chokuti inuyo munthawi ina iliyonse muzakhale pamene popo basi. Ero nthawi ina iliyonse no matter kuti mwakuti guys, inuyo you are building this Sam Mavita and this thing Sam Mavita TV, you are building it and tifuna kuti ikhale yopindulira community. Yeah guys, I think that was all about today. Ndasangala kwambiri kuti nthawi simandichita support. Pala anthu ena mumandipeza ndi ma advert kuti ndizikupangira na advertise ma business anu. I'm thinking about it. Koma nthawi zambiri zizindivuta kuti ndizipanga advertise ma business amene sindikukhulupirira kuti inuyo dimapanga business imeneyo. Mwachisanzo ngati mapanga business tingoyerekeza kugulitsa Bitcoin mwina Bitcoin ndakhanga ndapanga. Koma ngati mapanga ma business ogulitsa zinthu zokuti mumafuna online, zizindivuta kuti ndikukhulupirireni chifukwa chokuti wina azakuberani, wina muzamubera ndalama, lwese wina akazabedwa ndalama zandidandaula ineyo. So ndizipanga ma business okuti ndakuza kuti ase business mwandiuza kuti business yanga ndina kuza tumiza chithunzi, tumiza chithunzi muli malo a fixed okhazikika. Yeah, so tukulane wina ndi nzake. Sindikukaniza munthu wina aliyense kukhala partner wanga, kukhala kuti tichite zinthu limodzi business. I like that. At the end mupindula ineso ndipindula. Komano zoti ndikupangeni advertise let's say kuti business yokuti sindikhulupirira kuti mukuchita for real guys, zingandikhuza wina tabedwa drama kwambiri. So yeah, ngati munganibwere ku inbox ndi nkhani zokhuza ndi business, though it's kind of I don't know, this photo koze kuti yani cause anthu onse amene akhala kundipeza ku ndema business palibe business iliyonse imene ndinachita pa advertise. Anthu ambiri ndimawakana. I don't know. Chifukwa chakuti nthawi zambiri nimafuna ndisakhale ngati kuti ndili kumbali imodzi ndi cholinga cha mbali imodzi. Komano muli monse I don't know, siku natizapanga ko video andale. Okay guys, muzingo ndipempherera apapa ndine ma project ambiri kwambiri. Pafupi siku natizaphunzitsane. Okay, kuchokera kuno ku South Africa Kimberley tili nano. Mumakhala ku Kimberley ali Shaibu. Ine ndimakhala ku Kakamas koma town yathu yakulu ndi Uppington. So from Uppington to Kimberley is just 400 rand somewhere there, 400 500 660 somewhere there. So tili pafupi. Thanks so much from Kimberley. At least uyu ndi mmodzi mwa anthu amene ali very close ndi ineyo. Ninapanga video yokhuza ndi za uchini za chipembedzo ya Islam and zokhuza ndi entertainment iso koma. But unfortunately munthu amene amandithandiza kulemba video yo na zapanga script yake so inazasowa ndi namuza kuti aibwereze sina pange. Mano guys, believe me and oh yeah, ndi Northern Cape. Komano guys, ndikhulupireni guys. Ndi video yapa mwamba kwambiri and I don't know kuti locality tizayitusaliti. Komano azinzanga nonse amene ndino wachipembedzo cha Islamu muzaikonda video imene iyi. Amene akuichita soja, amene akuichita direct ndi friend iso okuti ndi friend waine
timagwirana ntchito limodzi ndi achipembedzo cha Chisilamu. So ndi zinthu zoti zakhala zili chonchi. Okay, nthawi kota tu. Okay, ndathokoza guys kuti munali pamenepo kuonera Sam Mavita TV on live lunchtime live. Okay, so lachiwiri kapena lachisanu lililonse ndizikhala ndikupanga ma videos amene wawo okhuza za live kuchita ma videos. Anthu ena munavotera German Major amene kuti tichiteso ngati mmodzi mwa anthu amene ayesera kupanga kuchita collaborate ndi anthu ena komasa kutuku. Koma guys, video imene chilungamo mwayiona motani chifukwa chokuyerekeza guys kwamba chilungamo kuno kumbali yetu Danlu anayesesa kupusha mfano uchi. Danlu kuchokera kalekale nyimbo ja ina Allergic imene anaimba ndi The Fed. Ina allergic chifukwa chake sindingakusiye. Nyimbo imeneja kalekale kuimba ndi KC kalekale kuzabwera ku South Africa ndi kuimba nyimbo ijamati unanyanya kukomozi yankhafoni kalekale kupita ku Nigeria ndo kaimba ndi Mr Flavor kaimba ndi Mr Flavor. I wanna spend my rest of time with you. I don't know samaimba jojo. Okay guys, kwamba chilungamo Danlu ndi munthu mmoja amene soma ndichita inspire kwambiri. Ndikusatirani from Peter Marisburg panchombo penipeni pamazuwa. Ndiso ndinzanga makhala kupita Marisburg komweko amagwira ntchito pa garage ina yake. Ndi friend kwambiri. Ndathokoza kwambiri guys. Okay, so tili pankhani okhuza ndi Danlu guys. Danlu wasesa kutengera dziko la Malawi pa map. Waimbapo nyimbo ijamati yani Zanamo Mati Sole kutenga chenichuno cha Nigeria. Waisado kupanga zinthu zochuluka kwambiri guys. Mfano ja mafunika no I don't know support hapa dera kumano chifukwa kuti mwe anaphatikiza ndale so kwambiri panopa rozanizano ife tione. I don't know. Ndeno munjira ina iliyonse chilichonse chimatha kuchitika pa nthawi ina iliyonse chilichonse chimatha kuoneka. Amalawi tonse amene timakonda Lulu, tonse amene timakonda na Madingo, tonse amene timakonda Tigreen, Lucius Banda, ndi zinthu zonse zosiyana pa 23 ndikutulutsa video ndisanayiwale pa 23 May ndikutulutsa video and I think video yake ndikuoneka izachite premiere izambika izakhala pa 15 tizangoisiya kuti izachite mu nthawi yake izakhala pa 20 pamwepo kuti izatuke pa 23. So kwa amene mungakumbukire bwino history ya ku Malawi pa 23 May it will be the first video kuichita because pa 23 May kuli zinthu zitatu zikulu zimene zokuchitika pa 23 May ku Malawi. Zinthu zitatu zikulu. Chinthu choyamba pa kukaperekedwa ma desk ku Peter Marisburg. Kupita Cape Makirie not kupita Marisburg. Cape Makirie akapereka ma desk Amase Foundation number 1. Number 2 chinthu chachikulu kwambiri ndechoti kukatulusa album ya Matse. Album imene ayembekezera kwa nthawi itali. Cha number 3 1 2 3 cha number 3 but 1 2 3 ndikoti ndikuzatulutsa video pa 23 zinthu zitatu. I don't know zinthu zitatu. So video album ndokaperekedwa ma desk Cape Makirie. So zinthu zitatu izi ziyenda mmoto mwano. Zinthu zitatu izi ziyenda mmoto mwano. So guys, anyway Sam Mavita I think lero kunabe fuso la personal wina wake kuma last time anandifusa kuti Sam ndio kwatira. Sam ndio kwatira guys, serious mafuso na mavuta kuyanka mafuso ina mavuta kuyanka kwa pa ma comments onse ndamusonga wina wake nsikana kanali followers kwambiri. I don't know pano pali kuti mati hawa zina lake hawa. I don't know kuti pano pali kuti anasha comment asamonekaso. I don't know kwa mene monga muone kwa mene mamuziwa popeza kuti ambiri timakhala ma location osiyana. So
ngati pali funso tisanasanzikane ndifunseni, ngati pali funso tisanasanzikane ndifunseni, ngati pali funso ndifunseni, ngati pali funso ndifunseni ndiziwiretu, ngati pali funso ndikhulupirira kuti funso palibe, ndikhulupirira kuti funso palibe. Ndathokoza guys, koma ndathokoza kwambiri kuti munali pamenepo kumvesera kuti ndakubweretserani zotani. So ndi zinthu zakuti 1 okay, cha number 3 yakukatulusa album ya Mase komanso kuzakhala pa 23 zabwino ya akatulusa album ya Mase akapereka madesk kem maclear and some Mavita TV tukuzatusaso video pa 23 ya funso langa ndirakuti Namadingo akufuna kuzayimirira president ndizona. Namadingo okay, one inali video yokhuza ndi maganizo anga pachifukwa chakuti Namadingo kalekale anazalemba kuti Namadingo azakhala president wa Malawi mchaka cha 2034. So anazalemba post Namadingo yolankhula kuna kuti president wa dziko la Malawi mchaka cha 2034 anaika pa nkhope yake ya Namadingo oyo. So one time nditakhala I was just thinking oyimba amene ndima ena mawoyimba amene ndimawasadira bwino kwambiri. I was just thinking going through my post ndikuzapezana kuti Namadingo analembana kuti azakhala president. So and I was like zabwino zimene tingazapeze ngati ziko ndechani. So I had to think and then I had to compose and then as it is. So it is what it is. It is what it is. Sa musiku lina muzakambe zakudya zakumanzi. I don't know, sina mvese bwino. Sa musiku na muzakambe zakumanzi. I don't know, talemba niso bwino else mukandilembera pa Facebook, mukapita pa Facebook search Sam Mavita TV, search Sam Mavita, mukachite like, muchite follow, then at the end akubwesani ka button kuti muchite message pa WhatsApp. Ndikufuna kuzuwa zambiri ya KK. Thank you so much, Mese Mvula. I think ndilembe zinazi. Number 1 project Azizi KK. So anthu awiri no project ndalemba and ali mu consideration ndikuti apa ndiyatumize kwa anthu anga amene amandithandiza kuchita zosiyana science simukukamba za science. Okay, no science science zizi ndivuta chifukwa chokuti science zizi ndivuta izifuna nthawi yochuluka kwambiri. Ndeno nthawi yambiri ndimakhala kuntchito, nthawi imene ndimakhala ku nyumba ndiyochepa. So science no science zizi ndivuta kwambiri. Nde kuthekera kulipo ndikazakhala kuti mwina ndasiya ntchito ndiye kuti ndizakhala ndi full time ndizakhala zinthu zosavuta. Komano meantime ndiye ndizovuta kwambiri kuti ndikhoza kumafotokoza zinthu zokhuza ndi science unless ngatiso pali funso lina. Ngati pali funso lina let me know. Ngati pali funso lina let me know. Komano ngati pali funso lina let me know. Okay, ndikukhulupirira kuti palibe funso. Ndikukhulupirira kuti palibe funso. Guys, nthawi ikutha. So kwa amene tili kuntchito tendibwerere kuntchito sikuna muzapange video so ya ine. Chabwino. Usadera nkhawa. Koma mukamachoka mutiponyere kontakatulo achikabudula mumatimvesa kukoma manisama. Komano apa pasi ndili kunyumba ndili ojene ndili kuntchito. So ndinakhala kuti ndili kunyumba ndikuti ndakakusewera ndakatulo achikabudula. Koma kwa pano pande sizingatheke. Bro. Guys, zikomo kwambiri.
I'm signing out. It has been Sam Mavita. Koma guys, remember mukachiteso like Facebook page yanga Sam Mavita. Onde mukhozaso kupita kumene kwa even ma post ambuyo kwambiri muzikaona ndi mafoto zokhuza ndi technology yosiyana and ena mwa video mene ndifuna kuponya lachitatu ma zinthu zake nazichita kale explain pamene popo mukhoza kupita kumakaona. Yetu guys, going out. Any question? Any funso? Ngati lipo funso mulemba muka comment ya video imene ichite publish post chidapa. Sharp guys. Bye.